Oke teman-teman, kita akan petualangan di sana. Serem. Aku ini lagi sendirian, bah. Serem kali. Ya. Bentar. Kita skip aja. Oke, kembali lagi soalnya ada emak-emak di sana. Kita akan paling gelap. Kalau sesuatu bilang ya, yang anak indigo atau apa. Oh ya, kaget juga. Wah, jangkrik. Gila kali. Gila, kameraku kok belum on kali ya?